Dwi ym Mhafiliwn S4C ar faes y sioe. A heddiw mae Merched y Wawr wedi dod yma yn I nerth. A mae Tegwyn Morris, y cyfarwyddwr cenedlaethol yma. Ac Eiras James hefyd o'r Sir Nawdd o Sir Benfro. Ond beth sy'n digwydd yma heddiw felly, Tegwyn? Mae'n derbyniad bach I ddiolch I bawb am yr holl waith maen nhw'n gwneud gydol y flwyddyn. I ni'n mynd I sôn ychydig am y gwaith gyda'r banciau yn gwaith lobïo ni. I ni hefyd yn sôn am y prosiect uwchgylchu, lle mae'r aelodau wedi bod yn casglu ysbwriel ar draws Cymru. 6,000 o fagiau yw'r heriau, a dwi'n siŵr nhw'n I gyrraedd hynny. Ond mae Sir Benfro wedi mynd cam ymellach chwarae teg. Beth sydd wedi bod yn digwydd, Eiras? Wel, I ni'n hoff iawn o'r uwchgylchu yma. Dwi'n hoff o hwnnw fe'n bersonol. Creu pethau allan o bethau sydd â chi yn y cartre. Ac ydy hynny wedi bod yn arferiad gynnwch chi beth bynnag dros y blynyddoedd? Yn bersonol, mae fe wedi bod yn rhywbeth sydd gyda fi yn y cartre. Odi, ar hyd y blynydde. A felly bydda hi estalwm meddwl nhw'r llai? Ie, gwneud materacs ac ati o'n i'n ei galw nhw. Mas o ryw hen ddilledyn oedd gyda chi. Ond heddi falle bod pethau mwy uchelgeisiol, bod chi'n gallu gweithio mwy o falle dillad y pethau. A mae'n ffasiynol iawn. O reit, mae'r merched wedi bod yn barod I greu rhyw sioe ni, felly dewch I ni gael Tegwyn fan hyn, dyma Bethan. A beth sy'n chi sydd wedi creu'r dilladau yma? Na, dim fi sydd wedi creu'r rhain. Fi sydd wedi creu'r bag bach na, a buddig sydd wedi creu'r bag bach arall. A maen nhw'n ddeniadol, yndyn nhw. Ydyn, felly, allan o be, hen gardigan neu siwmper neu rhywbeth? Na, dafydd yw hwnna. Dafi, a mae'r jumper allan o'r jumper cyffredin, chymod, wedi torri lawr a wedi gwynio at ei gili. A mae'r bag allan o jeans. Arfarchog. Dwi'n licio'r jumper yn del iawn. Nesaf mewn, os gwelwch hwnna. Be di'r greadigaeth yma ta? Mae Dwina to yn gwisgo fan hyn dilledyn wedi ail-greu, chymod, o'r beth sydd o ddafu. Mae'r writh fach na wedi wneud allan o jeans, hen jeans, botymau sy'n ffasiynol iawn. Mae'r het to wedi ail-gylchu allan o ddafu. Trowch wedi cael gweld yr het yn iawn. Wedi ffilto, a wedi cwsio blodau bach arni fi. Arferchog, wel, da chi wedi bod... A dim ond chi Eiras wedi bod... O na, mae rhai merched eraill, ond digwydd bod gyda fi mae'r het a'r writh. A sut mae'r merched yma? Wel, dyma ni grand. Mae buddig fan hyn, hi sydd wedi creu yr dilledyn y hyfryd yma, yn dwi. Ond yw'r lliw yn drawiadol wedi gwynio. Felly, be ddech chi wedi gwneud i'r wisg yma, buddig? Wel, hon yn wreiddiol yn 89, oedd just cocktail ffroc maint 12, a dwi fwy na 12 nawr. So wedi estyn rhoi panel newydd mewn yna. A wedyn dwi wedi rhoi les laminin, achos wedi hwnna na. O, mae hwnna'n ychwanegiad. A wedyn, creu tegan meddwl allan o'r ddefnyddio yn y tŷ, ie? Allan o'r hen sgert. Right. So wedi creu hwn. Wel, mae'n syndo, be fedrwch chi'n neud? Ww, beth sy'n dewch I mewn. Chi sydd wedi gwneud hyn, Eiras? Aros, mae'n microffon atoch chi, cwshin. Fe wnaethon ni'r cwshins ma, mae un arall yn dod to. Mae hwnna fel y matrax, dydi? Odi, matrax, techneg arall o matrax yw hwnna. A wnaethon ni nhw ar gyfer Steddfod yr Urdd Bro Preseli. A bwt bach na? Mae'r esgid fach na, dwi'n hoff o'r gwaith na, wneud hwnna'n unan. Allan o beth bydden ni'n gweud yn Sir Benfro, Twain Belo. Neu corden falle I bobl. Wel, dwi'n licio'r bag yma sy'n dod rwan hefyd. Mae'r bag wedi to, chymod, cilchgronau. Dwi'n credu mae cilchgronau'r wawr. Yw'r rhain. Sut ydych chi'n ymateb Tegwyn i'r defnydd yma o hen cilchgronau'r wawr? Dwi'n meddwl bod e'n wych, os oes modd uwchgylchu, bydde pam lai yn tyfe. A bod yn onest, mae'r wawr yn cael ei weld gan lot fwy o bobl os ydy yn y modd fel hyn. Pobl yn mynd I siopa. A beth am buddig fan hyn? Beth am y bag yma sydd ganddi hi, mae hwnna'n hardd? Gyda Jill fan hyn. O, Jill, sori. I ffrindi di buddig. Mae yna fag fyna dwi wedi treol creu. Gath hwnna I greu ar ryw gystadleuaeth to gyda Merched y Wawr. Chymod, dwi wedi bod yn ffodus iawn I gael y cyfle â Merched y Wawr I falle ddod mas ar ddawn grefft. Mae hwnna'n bwysig. Wrth gwrs, fi oedd Merched y Wawr yn casglu ysgidiau ychydig flynydde yn ôl. Mae esgid fach yn y faten hwnna wedyn. Ond na techneg arall o matrax. Swn i'n licio eistedd iawn efo chi yma drwy'r dydd, achos swn i'n dysgu lot fawr. Eiras, da chi'n ddynas brysur, dydach? Wel, mae'n rhaid cadw'n fysi. Mae Merched y Wawr yn nghadw I fynd. Ac ydy Merched y Wawr Cwestiwn gwirion, di cael wthnos dda? Merched y Wawr wedi cael wthnos llwyddiannus. A Merched Sir Benfro? Merched Sir Benfro yn arbennig. I ni'n dîm clos
cyfeillgar dros ben. O, da ni gyd yn eilio gyna menio hynny. Wel, mwynhewch y sioe ferched a mi na eich gadael chi rwan. A diolch yn fawr iawn i ddwy chi am y sgwrs a diolch i'r modela hefyd.